Dyna noson i'r Cymro Johnny Clayton neithiwr yn y Marshall Arena yn Milton Keynes yn ennill yr uwch gyngrau'r ddartia. Mi gyrodd o Michael van Gerwen yn y rownd gyn-derfynol o 10-8 cyn giro Jose de Sousa yn y ffeinal wedyn o 11 i 15. Mae 250,000 o bunna yn gyfoethocach bore yma ac mae'r gohebydd dartia Dylan Williams hefo ni rwan. Bore da iawn Dylan. Fel y didodd Johnny neithiwr, mae wedi rhoi Cymru a Fonteberem ar y map. Bore da Dylan, odi wir am noson, fel o'n i'n gweud y ti ar y post pnawn ddod, o'n i'n teimlo fydde Johnny falle a digon o hyder i giro Michael, a dyna welon ni, oedd Johnny mlaen 6-4, a gilon ni'r toriad na, o'n i'n teimlo falle bod momentum wedi torri rhywfaint, achos dath Michael nôl mas ar ôl y toriad ennill tair, ond mae'r teg i Johnny, nath e bwrw'r check-out o 121 ar y diwedd i ennill y gêm i fynd i'r ffeinal wedyn erbyn de Sousa, a i fod yn deg nath Johnny ddim wir roi lawer y siawns i de Sousa yn y ffeinal, a fel ti'n gweud, 250,000 yn gyfoethocach bore yma. Wel, darogan yn gwbl gywir chwarae teg ar y post prynhawn ddoe Dylan, a fodd y chwaraewr gorau yn y ddwy gêm. Mi nisodd o'r meistrin gan arach eleni a chwp yn y byd cyn hynny, a'i cipio yr uwch gyngrau'r 10 gamp fwyaf rwan. Hwna yw'r uchelgais o bell ffordd ydyn ni'n gweud. Mae'n gystadleuaeth lle mae rai bod ti'n gyson dros gyfnod o 16 noson, a dyna ffindio ni. Leo Johnny falle'n cael noson wael yn yr ymgyrch, oedd e wastad yn dyn ôl yn gryf y noson ar ôl ni, a heb os, os ni'n edrych dros y 4 blynedd diwetha, mae wedi pigo 1 teitl lan yn bob blwyddyn, lle eleni, mae wir yn flwyddyn y fferet, mae wedi cario 4 gystadleuaeth yn barod eleni, a y ffordd mae'n ware, fi'n gweld e'n pigo lan sawl teitl arall cyn diwedd y flwyddyn. Be di gryfder mawr o felly Dylan? Mi ddedodd ar ddiwedd y gêm neithwr i fod o'n bractiswr diog. Odi, a fi'n credu falle bod i fywyd beth i wneud yn ni, achos bod e dal yn gweithio, mae e dim ond yn practiso pan mae'n cael amser, ond cryfder Johnny yw bwrw'r 140s. Welon ni yn y ffeinal neithwr, mae de Sousa, mae'n bwrw 180s am sport, ond mae Johnny, mae'n gadarn, mae'n bwrw 140s ma ar yr amseru iawn, a neithwr, beth sydd wedi bod i Achilles heel yn ystod i yrfa y gorffen, oedd y dwbli neithwr yn wych, a fi'n credu bod ni yn rhyw fath o oes air i Gymru ar hyn o bryd. Mae Gerwyn yn bencampwr y byd, i ni fel Cymru yn bencampwyr byd, rhif 1 yn y byd, a nawr Johnny'n feistr ac yn enillydd yr uwch gyngrair, felly fi'n gallu gweld y llwyddiant ma, mynd mlaen am sawl blwyddyn dar ddoi ma. Wel, gobeithio hynny'n wir. Nôl yn ei waith, meddwl fod i'r llun yn plastro i gyngor Sir Gar ac yn rhoi teyrnged hyfryd neithwr hefyd i wraig a'i blant ar NHS. Llongyfarchiadau mawr i'r fferet Johnny Clayton. A Dylan, diolch yn fawr iawn unwaith eto.